In cycle thawn ka suk i cu Lancawng sin Nemi sin in phah fe cu zin cang in in rak bawh cia i cu ka mitsir ten ka hmu i minung pali in run kap i cu van ṭhat ah Pathian in hum i keimah khal anmah ka hmuh ve te khan kham ah ka dawp ve mai cycle thawn. Cutin atu tiang cu ka him Pathian in zaangfah i, cumi hnu khalah, mizan tini lam khalah kan tong aw i Pathian in humhim thotho. Kan thawk hlan te atu nai angki kan sim rero mi kha kan ralkap kha in run hmuh ta aw la, ralkap fort lai i ummi kan ralkap te kha in run hmuh dak ta an angki le an kut hruk te kha. Khimi khi si. A kut hruk tla lang lo. Hello, hello. Hmuhnawm maw? A lang maw? A lang maw? A lang maw? Hi kut hruk. Okay, okay, okay. Khami si tu a. DS tla hruk zo. Khi. Ale, ale. Si. Kan ralkap sim maimai kan ti tu hi, Shidan in tu cia kha thil ṭul hai ah ra lak duak i cucu himi te hi tu kan tuah rero mi project ta te kha cu si a hlum zet cu le hina hi, hina lukhum te ta um, a lukhum a hlum maw? A hlum, a hlum i hina hi waterproof si dai tla khi a tla lem lo cu le himi hi vek kut hruh te kha, motorcycle an hruh ti vek le khi vek ah tla kha tampi a hlumpi thei a si. I tu kha hruk nasa ke. DS tla hruh, DS thawn an pahnih in, si ngai, si ngai. DS a lang lo malte rau deuh. Oh, a lang thei maw kha? Si, si. Hello, bye bye. Pathian lo umpi seh maw? Kan lo saher zet so khaw. Awle. Ziang sin na sim duhmi um maw? Tin sim ta men, something sim ta men. Australia in kan si. Si. Si maw la na sim duhmi ta? Ral kan do rero i, ral kan neh duh ngaingai cun ralkap i ṭulsammi hi a rang thei tawk in in timtuah sak thei uhla cu, cucu ka duhmi si. A dik mi si. Siseh law maw? Kan zom ding so khaw. Pathian lo umpi ding, thlacamnak thawn kan lo ṭangpi. Lungawi. Si, himi kan ralkap hi, DS, kan dung an ambush, SAC pawl nih an ambush thu kha ka run sim ta kem? Oh, sim aw, sim aw, sim te, sim aw, sim aw, ngah, sim aw. Amah tla hin lo sim sehla cu kai sawn ding ah an hi ṭong thiam pa lo i, kanmah ei ang lo, Lai so ṭong te. Sinan kha, sim tu mi tla a thiam cu thiam ko ding i, kan dung naite ah khan, hmun khat ah khan an rak ambush i, mi cang ngai in tin lo kap. Mi cang ngai in an kap i cucu, Pathian in a hum rori si ko, pali in mi cang nga rori in kha, mi cang, amah kha hmailam ah shipi kha va feh, an umnak kha va hawl i cucu amah lawng kha motorcycle ah feh i lamzin ah an rak kham i an rak kap cu nangmah vun pe aw, na mit kil te na vun hmu kha. In cycle thawn ka suk i cu Lancawng sin Nemi sin in phah fe cu zin cang in in rak bawh cia i cu ka mitsir ten ka hmu i minung pali in run kap i cu van ṭhat ah Pathian in hum i keimah khal anmah ka hmuh ve te khan kham ah ka dawp ve mai cycle thawn. Cutin atu tiang cu ka him Pathian in zaangfah i, cumi hnu khalah, mizan tini lam khalah kan tong aw i Pathian in humhim thotho. U le nau sung le khat khuapi vangpi nanmai thlacamnak zar si. Si, Pathian in hi a hum nasa, a ralṭha tuk le pek i ni hi MJ lai khalah, kan rinsan zetmi kan ralkap si. MJ lai khalah hi kan rinsan tukmi si, jet fighter in an rak kap ah khan, kan dung live ah ka relmi kha amah si, khimi jet in kha, an run kap i a kiang casi kha a khuh ṭheh, jet fighter i a kapnak leilung in an sil tikah khami kha kan lung khal a mit ṭheh a ti, leikhu lakah khan a meithal a la i a hmu lo nain leikhu lak kha ka kap nasa a ti. Cule khami ah khan a rualpi dang khan a tang i lei in a khuhmi casi kha an rak huat rero lai ah khan a cerek mu cem i meithal dang a la i a kap lala, meithal dang la i kap khatin meithal zun nga lai kha cem ko, amah lawng kap i zanlam a rung cu hi tawk hi i tin a saihnak kha zawng ṭheh a na zet a ti. Minung pakhat i meithal mu 400 500 lai kap rero tu kha amah kha rak si. Khati vekin ralṭha zetin rak kap lo sehla, ralhrang khan jet fighter in a thlak ve ten cun anih kha cu Myanmar i khatin MJ lai kha khuasung lut rori tumin khatin ra an si, anmah pawl kha nasa zetin ka thin kha rak phang tuk i, maimai rori in liamsan maw si kan ti, rualpi dang khal cu an ṭap i, khimi scout drone in kan zoh sal i, a bike lawng kan hmu an ti zin thlang ah, cucu an vun zoh cu an hmu nawn lo ce, walkie talkie in an ko rero khal le a awi nawn lo i, a talkie cu a thlau ta maw, khimi pau a cem si maw cu ka thei lo, ka sut leh sal ding i. Cutin kha khat lam ah a so, a so i, nazi 3 hnu an ti maw, cumi ah hramlak zin in kha a ken a so, a so i a ken a feh sal i, a rualpi hnenah kha ra suak sal. Cule zanlam zong ah khan in sim sal i, maimai cu a zanlam kha tuicawng a nei lo rori, zanlam khal ah khan khatluk in a ni kat rori in an rak kap i an ṭhelh i, a bang zet in ken a feh ding hmang kan ti nain, zanlam ah kha a equipment kha hruh sal i front line ah a thlun hai thotho ti thu kha in hun sim i, cuti vekin kan nau le hi an ṭang nasa i, ṭong an thiam lo deuh i kha an yang te ding mitui kan ṭul sammi khi dunglam in a rangrang in in rak tawlrel sak a si le, kan hrang ah cun kan ral donak ah hin kan cang thei a si ti a run timi te khal kha mipi in in rak theihpi tho in thla tla in camsak pi in, ṭul sammi sum le pai lam in khal in rak bawm kel in, in rak ṭanpi kel in, ral in do kel pi in, in dopi hrih hram uh ti kha ka run lo sawm. Lungawi. Caan in pei ka lungawi. Nan caan. Siseh, ka lungawi, kan lungawi kha. Tuzan kha bonus tla in pe, bonus tla kha in hmuh hai, kan lungawi tuk. Kha vek i front line i kan paralṭha pawl kan hmuh tikah khan kan mipi tla kha khi an thatho khi a luar cuang i, cumi te kha khami par kha la DS le kan finance secretary nan pahnih par ah kan lungawi tuk ti khal kha ka run sim bet duh i, asile tuzan cu kan peh ding i, tu cu DS caan, DS caan kan liang lo ding i, nangmah in hmaisa bik ah greeting kan ti pei cu, greeting te kha run nei ta awla, cumi greeting hnu ah kha suh duhmi tete le rel duhmi tete kha kan peh ding i, kan dung zan ah kha, kan dung ni ah kha reality nan rel i, tu cu reality kha si nawn lo i, kha hnak i a thuk sawnmi tikeh practical thu kha kan rel ding a si timi te khal kha ka run rel duh i, hmaisa bik ah greeting nei dingin caan ka lo sawm ta si pei. A hmaisa bik ah lungawi thu ka run sim ding i, hinah kan finance secretary Siangte, cun maimai kan ralbawi, raldonak sin rat lung in a ra lang ah khan nan van ṭha ka ti duh maw? Kei cu zep kur ko lo ding, nan van ṭha ka ti, zohtu pawl tla maw? Amah kha kan hero ngaingai si, amah vek kha kan ralbawi an si i, ralṭha zetin an thisen suak nunnak pe dingin kan miphunpi, kan rampi zalennak dingah tiin ke an kar i, annih cun an thisen pek huam in hmailam an um i, tuzan ah ramleng i a zohtu nu le pa, u le nau nan zaten thisen kan lo dil lo, asinain nan sumpai, nan suahkehnak, nan sulphumnak, nan ram, nan theihngilh thei lomi nan nu, nan pa maw, nan tefa an um lainak ram, a ra dingmi century ah mi zalen an si venak dingah nan neihmi sumpai kan lo dilmi si. Keimah hrangah si lo, kan pawlkom hrangah si lo, kan rampi hrangah kan lo dilmi si ti kha ka vun rel. Greeting asinain ka puak kuai tuk i, tuzan kha kan to em hai lo ding, kei kha miphun thu kan rel le cu hran ka hmang i, LCF khalah ka hrang ṭheu, miphun khuitawk khalah ka hrang ṭheu i, hran tla ṭul ko. A ziang khale kan tan ding khami cu kan sim leh ding i, Australia i kan hruaitu, tuzan i kan host siseh, hitawk i hruaitu a telmi, a tel lomi hruaitu, kawhhran tinkim, community tinkim, Australia i Chin community a hleice in, tuzan i hitivek i host a ṭuantu nan zaten lungawi thu ka lo sim, ziangahtile keimah personal khal ah seh, cun kan finance secretary Siangte seh, caan ṭha in pe, kan miphunpi hmaiah lang thei dingin kan harsatnak asilole kan ṭawhhlamzi thu asilole nan tel venak thawn lo sawm bet dingin maw ṭuan tlang dingin caan ṭha in tuahsak ruangah nan hnenah lungawi thu ka lo sim i a rak zohtu kan zate hnen khalah advance in Merry Christmas ti kha ka vun sim duh i caan tampi kan nei dingah ka ngai, caan kan pe ceng cu ka lungawi kha kha cibai buknak sisehla ka lungawi maw hmaisa Mawite kha. Siseh, DS kan lungawi.